Nyob zoo os, nyob zoo nawb. Tau hnub no ces kuv tsis khoom los ntsib nej li. Twb nyob tom teb xwb ces yuav lawv, kuv mas nyob tau meem ntxov tshaj plaws. Nyob tom teb no ces muaj xam nyas zoo zoo tab sis mas yam nws nyob ze ze kev loj, kev loj nyob rau sab tim no yom. Ces nyob ze kev loj ces muaj xam nyas zoo zoo tab sis mas xov tooj tsis muaj fais li. Ho yog mus rau tom zos muaj fais no ces ho tsis tshua muaj xam nyas zoo thiab no ces kuv tsis laib yees duab rau nej saib li. Ces hnub no ces los yees rau nej saib na, los thaij wb cov yas rau nej saib. Wb twb hlais tau rau xya riam yas no na. Ces kuv muab thaij rau nej saib na, wb ces nyob tom teb xwb. Kuv coj nej mus saib wb cov yas no ke na. Tag kis neeg kis xwb ces dab laug kuv twb tias lawv yuav yuav yas thiab no ces coj nej mus saib seb wb hlais tau muaj ob peb riam no seb laib npaum li cas na. Peb mus saib kuv cov yas ua ke nawb. Los kuv coj peb mus saib ua ke nawb. Ob hnub no ces no no tag zog ces kuj muaj txab thiab, kuj muaj txab rau dig thiab tab sis mas wb hlais heev tag zog tau npaum no. Tej lub kuj kheem tej lub ces nyuam qhuav tig no rau xwb. Ob hnub no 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 ces lawv yeej tsis tshua hlais heev os, lawv ces lawv hlais ib riam ces kem ib hmo mas rov qab tuaj hlais dua, ho wb ces hlais ob riam peb riam mas kem ib hmo ces zoo li wb twb tsis tau laib npaum lawv thiab ntuj. Hlais heev heev los twb tsis laib npaum lawv thiab. Ces kuj puv zom zaws thiab na. Kuj dawb paug rau puag nram tej nrad thiab. Tej tsob mas, tej tsob muaj txab tag zog mas nws twb kheej kheej os. Ho tej tsob ces nyuam qhuav laib qhov me es qab tais xwb los muaj. Tsob muaj txab los kuj muaj muaj kawg, tsob tsis muaj los yeej tsis muaj li thiab na. Ces lam muab tsom tsom rau nej saib nawb hais tias lub neej hlais yas es zoo li cas nawb lawv. Pw ib pliag ib ob moos ces yeej sawv tuaj hlais li na. Tej tsob tsis tshua muaj ces nyuam qhuav yuav puv tais no xwb. Ho twb yog tej tsob muaj muaj ces yus muab dawj yus muab tig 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 rau ces twb tau tej lub kheej kheej na. Lawv coj nej mus saib qhov tsi ntxim qab luaj. Muaj ib lub pom lub daj daj nyob ntawm no. Cov pom lub no ces tau ob peb xyoos no ces tsis tshua loj na thiab nws nyob rau hauv hav yam no xwb no ces ntxoov ntxoov ces nws tsis loj lawm thiab nws tsis tshua qab zib os. Daj rhuv xwb lauj. Koj yuav ua ko tsav dam. Ntxim qab tshaj plaws li, coj mus chais rau peb noj tso. Ob no ces cov pom lug no ces cov ntxaib xwb na. Ces ob no ces kuj siav siav thiab. Wb nyob hauv teb no ces wb kuj niaj hnub dav los noj, tab sis mas tib co me ais li no xwb. Tej tsob no ces kuj tau ib taig no thiab, twb yuav kheej thiab tab sis mas pus pus ces muab thauj cia no, ces kuj muaj lub tais tshiab coj los rau, ces kuj yuav rov qab pus dua thiab. Tej tsob muaj ces kuj muaj kawg li thiab, tej tsob tsis muaj ces yeej tsis muaj txab li thiab na. Nyob tau kaj siab kawg, hais tias nyob ib leeg kho kho siab no tab sis mas kuj nyob tom teb tsis pom dab tsi li ces kuj kaj kaj siab, tsis muaj leej twg hais li cas rau yus li thiab. Nyob ib leeg ntsiag to tom teb ces tsis pom kev nyuaj siab li na. Ces yog kaj ntug ces sawv los hlais yas tag, ces ua tshais noj tag ces luaj teb rau dig ntawm tej no thiab rau qaub yas ntej rau dig xwb ces kuj nyob tau ntsiag to, kaj siab kawg li thiab. Yas ces dawb paug ua nram tej nrad xwb na. Kuv coj peb mus saib ua ke. Wb tuaj es tau peb hnub no ces wb twb luaj luaj teb yuav tag na, luaj tag ib nrab los yog na. Wb twb luaj tuaj txog nram qhov tiaj tiaj nram no lawm. Twb luaj tuaj txog ntawm no ces tshuav zaj pem qab tsev no tsis tshua fab lawm. Zaj pem no ces nroj me me aiv no tsis tshua fab na. Kaj nrig xwb lawm. Lub peb hlis plaub hlis xwb ces nplooj zeeg tas li, nplooj zeeg tas mas haj yam kaj tshaj no. Thaum nplooj zeeg ntawd ces peb tsis hlais os, thaum ntawd ces nplooj zeeg ces cov niag nplooj no poob poob rau hauv cov tais ces tsis zoo hlais thiab. Qhov ntxiv los nws tsis muaj txab ces yuav tau muab tso tseg ib lub hlis mam li rov qab hlais dua kom cov nplooj rov qab hlawv zom zaws mam li hlais dua. Tag nrho ces yas ces zoo hlais tshaj plaws, zoo hlais thiab zoo muag tshaj plaws li lawm. Koj dub dub li no los lawv yeej tsis xaiv, lawv yeej tsis tib li. Tsuas yog yas thiab txhob yog pob zeb ces lawv yeej yuav tag li na. Txawm tej thooj dub nciab los lawv yeej tseem yuav li, lawv yeej tsis tib li na. Ho zoo yam peb ua qos tej ces yog peb tsuav qos ziab ces yog ntuj tsis tshav ntuj los nag qos ntub lwj tag ces dub dub ces lawv yeej tsis yuav li na. Ces yas no ces yus laib sawv ntxov ntxov los hlais tab sis mas nws ho tsis muaj qhov twg tib li na. Hlais tau ces coj mus muag ces lawv yeej yuav du lug li na. Ua cas tej tug ntoo no vau tag li, ua cas ib co ntoo no tsis khov hav paus li. Tus no los vau li no thiab tus no twb vau ntev ntev os. Twb vau ntev nplooj twb hlais ntsuab xiab zoo zoo nkauj li no. Cov yas no ces kuv me nkawd thiab kuv phob nkawd kuj tuaj cog puag thaum peb nyuam qhuav los puag pem peb qub zog los sab Xeev Khuam los puag pem peb lub zos Noom Ua no nyuam qhuav tsiv los nyob rau pem Khej Nyas tau ob xyoo peb xyoo hnub pob ces kuv me nkawd kuj tuaj cog ib qho ntawm no. Ces qhov teb no ces kuj yog peb yawm txiv nkawd muab rau kuv me nkawd cog. Ces kuv me nkawd thiaj li tuaj cog ib qho ntoo rau ntawm no ces tam sim no peb thiaj li tau tuaj hlais na. Nkawd mas lawv muab hais los mas peb cov hluas nim no mas piv tsis tau cov laus li. Cov laus mas khwv thaum ntoo zoo hlais ces lawv tso rau yus hlais xwb, yus ces khaws hlais los cas yus tseem hlais tsis tau thiab tiag. Tsis paub hais peb cov hluas nim no li. Xyov yuav ua li cas thiaj li rov qab nquag tau li ib yam cov laus li. Peb ces tub tub nkeeg ces lawv hais peb thaum twg ces lawv tsuas muab peb piv rau lawv yog puag thaum ub tias, thaum ub lawv mas 2 moos 3 moos lawv twb sawv los zom zeb tuav co. Es xab maim no peb 2 moos 3 moos tseem kov xov tooj twb tsis tau tsaug zog li. Tej tsob ntoo no los hav paus lwj tag no. Tsob no ces kuv twb tuaj nram no nws mam li nkauj cag no na. Nws mam nkauj cag nws qhov vau xwb. Ces kuj tsis tau tuag thiab tseem muaj muaj txab thiab ces wb kuj tseem muab hlais thiab na. Muab hlais tsuag tsuag tsam nws tuag seb hlais. Ces hlais ib kab qhov no thiab, tseem hlais ib kab tom no los thiab, muab hlais heev dhau. Ces tau ib tais hauv no thiab. Nws twb yuav tuag los tseem muab nws hlais heev tsam nws tuag ces tsis hlais thiab. Ces peb lub tsev peb tuaj nyob Hlais Yas Nces yog lub no xwb nawb. Peb tuaj nyob Hlais Yas Nces, tuaj nyob lub tsev zoo li no xwb. No ces kuj yog dab laug lawv li thiab peb li thiab nyob es ua ke no. Sab tom no, sab tom no ces qhov no txij kiag kab no mus rau nrad, rau puag nram qab teb nrad, los rau puag sab tom no ces yog dab laug lawv li tag nrho. Peb li ces txij peb lub tsev no, txij peb lub tsev no es los rau pem txoj kev los rau sab pem no ces yog peb li, sab tom ces yog lawv li. Ces kuj nyob sib ze no thiab. Ces lawv kuj muaj ib lub tsev pem no tab sis mas lawv lub ces lawv kuj ua ntev los ces kuj puav tag na, ces yog lawv tuaj ces lawv tuaj nrog peb nyob hauv peb tsev xwb thiab. Lawv lub tsev ces puav tag li no li, puav tag tsis zoo nyob li lawm. Qhov no pem mas zoo nkauj tshaj plaws. Ntoo ces ncaj ncaj qhov no puag pem ho tib txoj kev yiag txias qhov no pem. Peb mus da dej thiab peb mus ev dej los ua zaub ua mov noj thiab ev dej los rau qaub tej ces mus qhov no nrad na. Mus qhov no puag nram kwj ha. Lawv ev dej puag hauv kwj ha los li, es xab mais thaum ub mas sab tiag tiag. Ces puag nrad txog pem no ces ua tsis tau pa li. Sab tom no ces yog dab laug lawv li na. Ces peb tuaj mus qhov no puag hauv kwj ha. Mus qhov no puag nrad. Kuv nkees mus yees rau nej saib, kuv mus tsav ib plag kuv los tsis tau. Deb deb, puag hauv kwj ha xwb. Kuv nyuam qhuav mus da dej thiab mus ev dej los txog, sab sab. Ces kuv tuaj Hlais Yas Nces kuv tuaj nyob li no xwb nawb. Ev dej puag hauv kwj ha los, mas sim neej no cas yus rov qab yog xab mais thaum ub kiag. Nyob Hav Yas no tseem muaj ib tsob taub ntxoov yas no, seb txi txim tau kom loj zog rau. Xyoo no los nws niam ces coo txi thiab ntuj. Ib lub me me quav nyob no. Tawg paj zom zaws. Nyob hav ntoo no ces ntxoov ntxoov ces txoj hmab ces me li me. Kuv tus nus tseem mus rau puag tom zos lawm. Kuv tus nus tseem mus tom zos mus xaj xov tooj ces tsam no yog twb yuav tsaus ntuj, twb yog 4 moos. Nws tseem mus xaj xov tooj tsis tau tuaj ces tshuav kuv ib leeg nyob. Ntsiag moo to xwb lawm. Peb ces nyob li no xwb, peb ces noj nyob li no xwb nawb. Ua cas yuav paug pas av luaj li ua cas. Kuv ces kuv pw rau hauv lub tsev kaus hauv. Kuv ces kuv me nyuam ntxhais kuv tsis tau luag ces kuv pw rau hauv ho. Thaum dab laug lawv tus tub tuaj ces dab laug tus tub thiab kuv tus noob xais tus nus nkawd pw sab nraum no. Ces ua noj ua haus li no xwb nawb. Tab tom rauv taws li no yuav ua hmo. Peb rauv taws ces nyob hav yas ne ces rauv taws yas ne ces cig zoo li zoo, cig sai sai tag sai sai. Tsam no ces kuv los chais tau pos lug nawb. Lawv nrog kuv noj pos lug ke os lawm. Noj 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 tau peb hnub no qhov ncauj tsuag tag li os. Nyob hauv no ces tsis muaj dab tsi noj ces Tej thaum ces pais tom tsev pais yuav zaub tom tsev tuaj noj, tej thaum yuav tsis muaj dab tsi ces noj mov ntxuag puav luj. Nag hmo kuv me hu rau kuv, kuv tsa rau kuv me tias noj mov da dej xwb as, tsis muaj dab tsi noj li. No kuv noj puav luj ke na, ntsia mas ntxim qab kawg, pes noj thiaj puas qab zib os. Qab kawg nkaus. Nag hmo wb noj ib co mas qaub qaub lub no thiab nws daj daj no qab zib kawg. Ces li ntawd na, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, ua tsaug rau nej sij hawm nej tseem nrog nrog kuv mus saib teb ntoo los ib pliag no thiab. Kuv ces kuv nyob ib leeg ces kuv laj laj nyob tag zog ces los nrog nej hais lus thiab tso duab rau nej saib thiaj tsis laj laj nyob thiab. Ces li ntawd xwb os, peb sib ntsib ntawd xwb nawb. Tag kis kuv ua dab tsi los kuv mam li muab yees rau nej nrog kuv ua thiab nrog kuv saib ua ke os. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.